lagi saya ucapkan kepada Dr. Hanifah binti Sabil, yaitu pensyarah PEKK 2193 di perkembangan awal kanak-kanak. Hari ini saya akan membentang tugasan 3 yang bertajuk analisis perkembangan kanak-kanak melalui pemerhatian. Sebelum saya membentang pembentangan hari ini, saya ingin memperkenalkan diri dahulu. Nama saya Eka Niki Jalius dan saya berasal dari Kampung Kepalio Baru. Terdapat 4 aspek perkembangan. Yang pertama ialah kognitif. Menurut Jean Piaget menyatakan bahwa cara berpikir kanak-kanak bukannya hanya kurang matang dibandingkan orang dewasa karena kurang pengetahuan, hanya berbeda secara kualitatif. Kognitif ini juga merupakan atas pengetahuan dan keupayaan kanak-kanak menggunakan pengetahuan tersebut bagi memahami dunia di sekitar mereka. Kognitif ini juga memfokus kepada cara kanak-kanak belajar dan memproses maklumat, yaitu proses memperkembangkan daya pikiran atau membina pengetahuan kanak-kanak. Yang kedua ialah fisikal. Fisikal merupakan aspek perubahan yang dihadapi oleh individu yang berubah menurut peredaran massa. Dan fisikal juga menurut Hazliza dan Joy and Samuel bahwa perkembangan ini adalah kualitatif yang tidak dapat diukur secara kuantitatif, namun dapat dilihat dari sifat yang lebih awal atau berlainan. Yang ketiga ialah sosio-emosi dan moral. Menurut Kamus Advanced Learner English Malay Dictionary 2001 menguraikan emosi sebagai perasaan apa sahaja yang meluap-luap. Ia merangkumi kemampuan individu untuk mengenali, mengekspresikan, dan menguruskan perasaan serta mempunyai perasaan empati terhadap orang lain. Seterusnya, memperkembangkan moral merupakan proses perkembangan kepribadian seseorang anggota masyarakat dalam perlindungan dengan orang lain. Dan yang keempat ialah komunikasi dan bahasa. Komunikasi dan bahasa ini merupakan satu sistem bunyi perkataan dan bentuk atau struktur ayat yang digunakan manusia untuk berkomunikasi. Manakala komunikasi merupakan satu bentuk hubungan untuk menyampaikan maklumat. Komunikasi juga mempunyai 2 bentuk, yaitu lisan dan bukan lisan. Untuk menyelesaikan tugasan ini, saya telah menggunakan senarai semak, yaitu untuk melihat perkembangan fisikal dari segi motor halus dan juga motor kasar terhadap 5 orang pelajar. Seperti apa yang dilihat di dalam senarai tadi, dan ini adalah analisis perkembangan fisikal terhadap kelima-lima pelajar. Dan kelima-lima pelajar dapat dikaitkan dengan teori robot Harvey-Herd, di mana pada peringkat perkembangan ini manusia mempunyai tugas yang perlu dicapai. Pencapaian kanak-kanak yang bernama Lulu yang kurang memuaskan dan menurut robot boleh menjadi masalah di dalam tugasan dan penilaian yang seterusnya. Dan ini perlu sokongan dan bimbingan guru dan juga ibu bapak, sama ada di sekolah maupun di rumah. Manakala kanak-kanak Aiden juga hampir sama dengan nilai penilaian Lulu, maka kedua-dua pelajar memerlukan bimbingan yang baik agar mencapai tahap perkembangan fisikal yang lebih berkembang. Ini adalah akibat kematangan fisikal terhadap kanak-kanak tersebut. Adi pula mendapat penilaian yang memuaskan dan membawa kepada kebahagiaan banyak masyarakat seperti yang dikatakan oleh Robert Harvey-Herd. Dan setiap kanak-kanak ini mendapat SM, yaitu sedang menguasai, masih mempunyai
tahap perkembangan mengikut kematangan individu, namun dalam masa yang sama, guru dan ibu bapa juga perlu memainkan peranan. Dan ini ialah senarai semak perkembangan kognitif, di mana kelima-lima orang kanak-kanak ini juga diperhatikan melalui perkembangan kognitif. Analisis perkembangan kognitif seperti apa yang telah dilihat di dalam jadwal senarai semak tadi, ia berkaitan rapat dengan Jean Piaget, di mana Jean Piaget menegaskan bahwa kanak-kanak itu melalui peringkat tertentu mengikut intelek dan kebolehan mereka untuk melihat bagaimana perhubungan matang berlaku dalam peringkat kanak-kanak. Perkembangan yang terdapat di dalam kanak-kanak yang bernama Adi dan Aiden mempunyai penilaian yang sama, yaitu menggunakan pikiran dengan baik seperti mana yang telah dikatakan oleh Jean Piaget. Manakala Vera dan Abang pula masih dalam fase berpikir secara matang dan perkembangan mereka mempengaruhi setiap persekitaran individu. Contohnya, Vera dan Abang ini masih dipengaruhi dengan persekitaran mereka dan pemikiran mereka juga kurang matang. Terakhir pula ialah Lulu. Melalui apa yang telah dilihat dari jadwal sebentar tadi, mengikut teori Jean Piaget, Lulu masih dalam peringkat konkret sebagai titik perubahan, di mana Lulu baru memulakan fase perubahan untuk mematangkan lagi pemikiran dialah. Seterusnya ialah senarai semak perkembangan bahasa dan komunikasi, di mana kelima-lima pelajar ini juga atau kanak-kanak ini mereka diperhatikan melalui perkembangan bahasa juga. Seperti di dalam senarai semak perkembangan bahasa dan komunikasi tadi, ini adalah salah satu analisis perkembangan bahasa dan komunikasi yang dikaitkan dengan teori Noam Chomsky, di mana menurut Noam Chomsky 1957, setiap kanak-kanak ini dilahirkan mempunyai keupayaan berbahasa secara semula jadi yang dikenalkan LAD, yaitu Language Acquisition Device. Dan ini boleh dikaitkan dengan Vera, Aiden, dan juga Lulu karena mereka masih menggunakan bahasa yang lahir secara semula jadi. Jadi, walaupun berinteraksi dengan orang sekeliling sama ada besar maupun kecil, mereka tetap menggunakan bahasa mereka sendiri. Namun, bahasa yang digunakan oleh Vera dan Aiden sedikit lebih baik karena terdapat banyak bahasa yang mereka dapat sebut dengan betul. Manakala pelajar bagi yang bernama Adi dan Abang pula, mereka dapat dikaitkan dengan dua teori, yaitu teori Skinner, di mana teori Skinner ini mereka sudah boleh membuat tiruan dari segi bahasa dan komunikasi melalui persekitaran mereka, dan mereka juga boleh dikaitkan dengan teori Noam Chomsky, di mana dalam masa yang sama mereka menggunakan bahasa tersebut apabila berada di rumah atau berinteraksi bersama dengan ibu bapa mereka. Rumusan pembentangan ini ialah kelima-lima murid dapat menunjukkan sifat yang baik selama pemerhatian dijalankan. Melalui pemerhatian ini, Adi mendapat penilaian yang terbaik dan memuaskan. Guru dan ibu bapa perlu mengakalkan kelakuan yang baik dan memperkembangkan lagi aspek perkembangan tersebut sehingga mereka meningkat usia atau meningkat tahap-tahap yang seterusnya. Vera, Aiden, dan Abang pula menunjukkan tahap perkembangan yang sederhana dan memerlukan bimbingan guru serta ibu bapa untuk mencapai tahap yang maksimum.
Terakhir ialah lulu. Di dalam pemerhatian Senarai Semak, keseluruhan lulu adalah sangat memerlukan latitubi bimbingan yang memainkan peranan utama dari segi fisikal, kognitif, bahasa, dan komunikasi. Di sini kita dapat lihat bahwa keseluruhan yang dianalisis ini kita dapat menilai di mana kelemahan, kelebihan setiap kelima pelajar ini. Di sini sejak pembentangan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Hanifah sekali lagi karena telah memberi saya peluang untuk melakukan tugasan ini. Dan di sini saya dapat melihat bahwa setiap pelajar memerlukan sesuatu yang lebih untuk mereka meneruskan tahap perkembangan apabila mereka meningkat umur. Sekian dan terima kasih sekali lagi.